Thov caw kuv tus kwv peb los rau peb cov kwv cov tij sawv daws, peb tuaj mus no peb tuaj zaum no hnub no kuj yog ib hnub, yog ib xyoo peb rov qab sib ntsib zog ces kuv thov caw kuv tus kwv uas Kiab Neeb los tham ob peb los rau peb ua ntej peb yuav noj ib qho mov los ib qho kev koom siab ua ke qhov mov. Kuv thov caw peb ua ntej peb yuav noj mov na. Thank you uas nej txhua tus tuaj qhov no. Ib xyoo no ces nws muaj 12 lub hli, tab sis 12 lub hli no ces nws muaj 33 hnub. Tsis laij. Li no no ces peb twb tuaj qhov no tau tsib lub xyoo. Ua tsaug rau nej cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, nej cov muaj meej mom. Peb ua no yog peb ua los nrhiav phooj nrhiav ywg, nrhiav kwv nrhiav tij, nrhiav phooj nrhiav ywg. So, hnub no yog ib hnub uas zoo, xyoo no kuj yog ib xyoo 2018, kuj yog ib xyoo uas muaj yoov. Peb noj nas qab kawg tab sis yoov kuj noj peb qab kawg thiab. Cov phooj cov ywg lawv kuj muaj tej tug nws kuj muaj chaw tawm rooj lawm. Yog li ntawd peb thiaj tau caw nej cov ua niam ua txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tuaj qhov no. Kuv kuj muaj cov zoo kwv zoo tij, cov zoo niam zoo txiv, tab sis lawv kuj hais tias kom kuv los hais ob peb lo lus thiab rau peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv uas peb tuaj rau lub weekend no. Zoo siab ntau. Ib lub xyoo kuj yog 2018, lub cuaj hli vas thib 15 kuj los txog lawm. Yog li ntawd kuj txhais tau tias yog peb sawv daws kuj nyob tau ib xyoos dhau los lawm. Yog li ntawd hnub no peb cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, peb thiaj tau caw nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov txheeb cov ze, yawm yij dab laug, nkauj muam nraug nus, nej sawv daws tuaj qhov no, yog peb tuaj ua kev lom zem, tuaj raws li txoj kev peb khwv thiab txoj kev peb ntshaw nyob rau lub teb chaws Amelikas. Ok, yog li no no ces pluas no no ces yog ib pluas mov tseem ceeb los ntawm uas ib lub xyoo twg peb tuaj qhov no, es peb yuav tuaj noj yog fo los ntawm peb cov uas txoj kev uas yog hav zoov, peb saum los rau ntawm cov uas nas cov noog. Ok, yog li no thiaj tau caw nej cov niam ua niam ua txiv cov phooj cov ywg sawv daws tuaj qhov no. Ok, kuv ntseeg tau tias yog peb tuaj camping haib kawg. Thov kom Tswv Ntuj Vajtswv txhua leej txhua tus foom koob foom hmoov rau nej cov tuaj qhov no, ces cov nyob deb nyob ze, kom nej rov qab mus vaj mus tsev, ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis raug plaub raug ntug, tsis raug xaiv raug lus, tus tsis muaj laj muaj kam los kom tau laj tau kam ua, ho tus tau laj tau kam los kom lawv nce nyiaj zoo, kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Nej txhua leej txhua tus tuaj qhov no, peb cov kwv cov tij, peb muaj ib qho zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus. Ok, yog li no, ces peb lub sij hawm peb twb nyob rau hnub Friday los mus ti nkaus rau hnub Sunday rau tag kis, yuav yog li 12 moos peb thiaj li tau rov qab mus vaj mus tsev. Yog li no nej cov ua niam ua txiv uas nej tuaj rau qhov no, Yog nej ho tsis muaj uas dej muaj num muaj los thov caw nej nrog peb nyob qhov no ib hmos, kaj ntug tag kis peb suav leej suav tus rov mus vaj mus tsev. Yog li no, nej mas tej zaum nej yuav tsis paub kuv tab sis kuv yog ib tug Hmoob thiab, nyob kuv yog Yaj. Yog li no, kuv thiaj tau caw nej cov phooj cov ywg nej sawv daws tuaj qhov no. Tab sis pluas no peb noj nas tab sis nas yoov noj peb, yoov noj peb. Ua tsaug rau cov niam tsev thiab kuv yog los yog ib qho special los rau cov niam tsev hais tias cia cov niam tsev noj ua ntej vim qhov peb nyob rau sab teb chaws txom nyem, ces peb cov txiv neej peb twb noj ua ntej lawm, no ces peb tuaj nyob lub teb chaws vam meej no ces peb cia peb cov niam tsev noj ua ntej. Yog li no ces kuv yuav muab rau nej cov niam tsev los mus ua ntej na. Ua ntej, peb noj pluas mov no lawm no ces kom peb muaj txoj kev sib hlub, peb muaj txoj kev uas sib pab, peb muaj txoj kev phooj kev ywg, peb muaj txoj kev sib hlub rau yav lub neej kev suab no. Es yog li no no ces peb tuaj qhov no, peb kuj muaj ntau tsav ntau yam, xws li peb tsev neeg Hmoob Koom Yim Xeem peb kuj muaj xws li kev uas Thaij kuv yuav mus noj mov kev ntseeg kev tsis ntseeg no ces ua ntej no koj tso laij, kuv tsis tso, kuv li yog radio. Kuv thov caw kuv tus yawm yij. Kuv thov caw kuv tus yawm yij los. Hmo no peb twb tsis mus ne yog peb twb so ne. Ua ntej peb yuav noj pluas mov no, es kom peb noj yeej mob yeej nkeeg, yeej phooj yeej ywg, kom peb muaj txoj kev sib hlub, kom peb muaj txoj kev sib pab, txhua txhua xyoo kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces uas kuv thov caw uas kuv tus yawm yij no los hais ob peb lo lus. Zoo li ntawd no ces kuv yuav tso cai rau peb cov phooj cov ywg uas tuaj qhov no, yog leej twg muaj dab tsi los yeej tham tau tib yam na. Zoo siab yog, zoo siab no yog peb tsev neeg xwb, no yog peb tsev neeg xwb los hais tau, txawm yog peb leeg nyob ib lub zos los peb yog ib tsev neeg xwb na. Peb tsis tau cais leej twg rau sab nraud, peb yog ib tsev neeg. Zoo siab tias dab laug, nej lub tswv yim thiab nej ua lub sij hawm hnub no peb muaj tuaj nyob qhov no. Tsis paub los peb hais, tsis paub hnub no, paub los los peb hais, ua tsaug rau txhua yam. Kuv lam hais uas dab laug twb hais lus tas tab sis kuv pom peb cov niam ntxawm niam dab laug cov niam tsev los khwv heev. Ua tsaug rau nej txhua txhia tes uas nej npaj rau peb tau noj hnub no. Peb li ntej yoov tsis yoov tsis nyoog. Koj tsis ntuj, koj yog tus tswv uas tsim lub ntuj daim av, koj yog tus tsim muaj huab muaj cua muaj tshav ntuj los nag rau peb noob neej sawv daws siv. Koj tsis ua tsaug hnub no koj pub rau peb muaj, koj tswj peb sawv daws tsis muaj txoj sia nyob, peb muaj kev phooj kev ywg. Hnub no peb yog ib tsev neeg li ntawm peb txhua leej txhua tus, peb yog phooj yog ywg, yog txoj kev txheeb kev ze. Peb tuaj sib sau ua ke nyob rau thaj chaw ntawm no, Vajtswv, peb ntsoov siab hais tias koj tsim muaj txhua yam rau peb. Dhau ntawd Vajtswv, peb ua tsaug rau tej tsiaj txhu koj tsim muaj nyob rau hav zoov hav tsuag, kom peb thiaj muaj noj muaj haus. Hnub no peb cov txiv tsev tuaj yos hav zoov hav tsuag peb kuj nrhiav tau noj tau haus, ua koj tsaug rau koj txoj koob txoj hmoov tej ntawd. Vajtswv, dhau li ntawd thaum peb los nyob ua ke qhov no ua tsaug rau cov niam tsev, thov koj foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus ntau txhais tes, txoj kev sib koom siab ua noj ua haus. Thov koj pab kom lawv sawv daws muaj sia muaj zog noj qab nyob zoo, tsim muaj noj muaj haus rov tom ntej. Peb ua koj tsaug, thov koj hlub thiab tsom kwm sawv daws. Dhau li ntawd Vajtswv, peb txhua tus uas nyob qhov no yog tau txais tej zaub mov noj. Zaub mov yog ib yam koob hmoov rau ntawm koj Vajtswv, koj tsim kom peb muaj noj muaj haus, ywg peb lub cev muaj sia muaj zog. Es thov ua koj tsaug, tej zaub mov hnub no peb yuav tau txais noj txais haus kom yog ib hauv puab tshuaj zoo rau peb lub cev, noj yeej kev mob kev nkeeg, tiam sis yog ib qho cuab peb lub dag lub zog. Thov koj pub kom peb yuav muaj noj muaj haus rov tom ntej ntxiv Vajtswv. Koj yog tus Tswv saum lub ntuj, koj paub peb txhua tus. Thov koj foom koob foom hmoov rau peb sawv daws. Yog li ntawd Vajtswv, lwm lub xyoo yog peb tseem sawv daws tseem muaj lub sij hawm li hnub no, peb yuav rov qab tuaj nyob ua ke qhov no ntxiv. Thov koj tsom kwm txhua txhua, thov koj txoj koob txoj hmoov ua lub vaj xauv ua lub kua txoos peb sawv daws, kom peb yuav muaj lub caij nyoog rov qab tuaj ua ib ke, peb tseem yuav ua koj tsaug Vajtswv. Thaum peb yuav txais noj txais haus muab peb txhua leej txhua tus txoj kev zoo siab hnub no pub rau koj. Peb txhaj thov koob hmoov ntawm peb tus Vajtswv Yexus lub npe. Amees. Ok, no na, Vajtswv na, tau lwm xyoo txhob tau yoov coob li no lawm. Kuv cov phooj ywg na, uas kuv caw tuaj hnub no yog nej muaj dab tsi los Zoo siab thiab ua tsaug thiab ua tsaug rau kuv cov yawm yij thiab cov npawg thiab cov tub, cov tub cov ki thiab cov ntxhais vauv thiab zoo siab thiab ua tsaug hnub no nej khwv khwv mus tom hav zoov, nyob kuj coob kawg los ces qhov no yog peb txoj kev sib hlub, peb txoj kev phooj kev ywg, kev txheeb kev ze, peb cov kev neej kev tsav, qhov no yog ib txoj kev tias qhov no yog coob kawg los qhov no tsis npaum peb txoj kev sib hlub loj hlob tshaj qhov no, txom tsis peb qhov no ib qho zoo thiab ib qho loj tshaj. Nplawm mus no los yog nplawm yoov txhaj cum nkaus nkaus xwb na. Cov no mas tsis yog nplawm sov, nplawm yoov txhaj cum xwb os. Txhaj cum no mas coob tiag tiag li. Xyoo no peb tseem tuaj tsis tau coob, lwm xyoo peb hais tias tuaj coob tshaj no thiab. Qhov no koj tus tag kis ces nej hais txog peb, peb rov qab tuaj mus tsis ua campaign no xwb, peb tseem caw peb cov phooj ywg tuaj thiab. Qhov no kom ib tug txhawb ib tug, qhov no kom peb Hmoob no tsis hais, tsis hais peb, nej thiab peb, peb Hmoob ntawd haj yam vam meej mus yav tom ntej xwb. Qhov no yog ib qho uas peb zoo siab, peb noj pluas no ces noj txhawb siab rau peb cov kev phooj kev ywg ntxiv ntshav, ntxiv toj ntxiv ntshav, ntxiv dag zog rau peb yuav tsis uas peb cov kev phooj kev ywg kev neej kev tsav. Hnub no qhov no peb noj ces yuav txhawb dag zog ces peb tsis ua muab vaj mus tsev los mus dawb mus huv, kom kaj ntug tus kwv mus kwv los kwv me los tau ntau na. Thank you rau, thank you rau kuv cov sponsor uas xyoo no uas nej pab txhua tsav txhua yam, yog nyiaj txiag, dej cawv, txhua tsav txhua yam hnub no na, ok. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Tab sis mas zaum no kuv yuav thov zam lub xyeej los rau ntawm peb cov txiv tsev, kuv rau qhov cov niam tsev lawv khwv ces kuv yuav tso caw rau cov niam tsev los noj. Ces nej yog niam tsev. Peb twb haus ib hnub no lawm, cia peb mam li los tom qab. Tsis mus no lawm. Kuv dab laug, kuv dab laug nws yog peb niam peb txiv, nws yog tus laus tshaj lawm peb sawv daws, nws tuaj no kuv cov kuv dab laug los txawm ob peb los niam tsev ib tug hais lus. Ua ntej kuv mam tso cov niam tsev. Dab laug xab pov. Dab laug yuav li ntawd xwb, koj hais li ces peb ntawd. Peb cov tub hais li ntawd yuav li ntawd. Tsuas yoov tom tom peb thiab. Niam laus nyob no ces niam tij koj hais kiag muaj. Ua tsaug rau nej cov txiv tsev hnub no nej mus tua nas, ces kuv yeej pom tias hnub no yeej yoov tom nej heev yog. Ib hnub ib hnub ces yeej zoo siab kawg li thiab tab sis mas es ua tsaug yoov tom tom los nej tseem mus tua tau nas rau peb noj thiab tsis tag ntawd los ua tsaug qhov tias nej hlub peb, nej yuav kom peb noj. Nws hnav lub no tsis muaj ntxoov tos na ha. Peb sau rau cov phooj ywg, nej caw tuaj koom peb hnub no na. Peb zam txim rau nej noj ua ntej na, es peb mam noj tom qab. Cov nej ua ntej os. Yog peb cia nej ua ntej. Ua tsaug rau nej ib cov niam tsev no mas. Kav tsij noj. Ib cov niam tsev siab los siab dav, ua tsaug. Tab sis mas, peb tus loj xwb, noj tias muab pov rau. Txawv. Tus no mam qhia ne. Tab sis muaj ib tag tsis qab ntev kiag hauv cov no, muaj ib tag tsis qab ntev qab zib. Twb tsis qab, twb laub ntawd los, cov no foom rau neb no tsis qab ntev kiag. Nrog nkawd twb tias tsis qab ntsev no ces mam nrog Nab Pas tuaj ne. Koj sim tais puag pem, pem toj lawm ntawd. Lawv noj qab xwb na. Hmoob Meskas noj, Hmoob Meskas noj nqaij nas. Nej cov niam tsev no yeej siab zoo tiag, tos lawv muab puag Suav teb los tam sim no los. Siab zoo tshaj peb tsis muaj, nej tseem nrhiav ntxiv ces nej nyuaj. Yog lawm, yog lawm. Daus mov noj tsuag. Noj pluag no tas ib leeg noj pluag. Cov no cov loj na. Cov niag tais uas dawb. Lawv cov es hnav ris lus ntawd yog lawv tsis tom no lawv tsis tom thiab. Tsis txhob mloog kiag xwb. Tsis mloog los khaus luaj. Kuv pom kuv qhov no kuv muab khawb, kuv muab khawb kuv muab xais ci to kiag thiab. Noj li no xwb, saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug na.